Tuisun ih kan cangthlan ni ka siar ka hluimi cu ziangkim ti theitu Pathian a si. Ziangkim Pathian a si. Ziangkim ti theitu a hrangah thil harsa pakhat hman a um lo timi kha cangthlan ah kan sim ding ih, Baibal Ca Thianghlim ka tarmi ka run siar ding. Keimah cu na pu le na pa ih Pathian ka si. Abraham ih Pathian, Isak ih Pathian le Jakob ih Pathian ka si, tiah a ti. Cuvete in Moses cu a hmai a hup, ziangahtile Pathian cu a zoh ngam lo. Job 42 cang 2, Job a tumpi 42, fate 2. Bawipa, nang cu ziangtinkim ti theitu na si. Na duhmi hmuahhmuah cu na tuah thei ti ka thei. Na duhmi hmuahhmuah cu na tuah thei ti ka thei. Bawipa, nang cu ziangtinkim tuahtu na si. Matthai bung 19 cang 26. Pathian hrangah ziang hmuahhmuah hi zianghman thil harsa a um lo. Pathian hrangah ziang khal hi thil harsa a um lo. Hebru bung 11 cang 17 siar ding. 17 in ka run thok ding ih, Abraham cu Pathian in a hniksak tikah Pathian hnenah a fapa Isak kha raithawinak ah a pek thei cu a zumnak ruangah a si. Pathian in thu a tiammi cu Abraham a si. Sikhalsehla a fapa neihsun cu raithawinak ih pek dingah a ralring cia a si. Pathian in Abraham hnenah, "Ka lo tiam ciami tesinfa pawl cu Isak ih cithlahmi an si ding," tiah a ti. Abraham ih ruahnak ahcun Pathian in Isak cu thihnak ihsin a thotir sal ding tiin a ruat ih a ruah vekin a thi zo tluk ih ruahmi Isak cu a pa Abraham in a nung in a tong sal ngaingai. Isak in hmailam ah thluasuahnak nan ngah ding tiah Jakob le Esau thluasuahnak cu zumnak ruangah a si. Jakob in a thih hlan deuhte ah Josef fapa pawl kha thluasuah a pek hrimhrimnak cu a zumnak ruangah a si. A kianghrol hnauhsan phah in Pathian a bia. Pathian rin thluasuah petu Pathian min sunglawi sin seh. A camnak kan nei ding. Bawipa, tuisun ah hin nangmah zaangfahnak zo in tanter kan thaw tla, ziangkim ti thei nangmah ruangah kan thaw thei lai, kan nunnak tla um lai. Tuisun ah thangṭha in kan pawlkom aw ding ih Abraham hnen in a phuansuaknak, Isak hnen in a phuansuaknak, Jakob hnen in a phuansuaknak, mi tlawmte, mi santlai lote, zianghman lo ka si ti ih na kawh tikah a ṭongtu pawl nunah na thil ti theinak huham na langter ṭheu. Cucu a lang leh ko ding timi zumnak, ruahsannak nung an neih ruang a si ti pawl tla tuisun ah in simfiang ih minung cu kan ka hi thutinkim suah le duhnak a si tikah a rawk ih tuisun ah Thlarau Thianghlim in ṭong 12 suaksa ko le na thu thawn a kal awmi ṭong lo dingah Thlarau Thianghlim in in tuah thar sal in le ngaitu zate khal Thlarau Thianghlim in thawn thar dingah Jesuh Khrih hmin in zaangfahnak kan lo duh si, Bawipa kan Pathian. Amen. Tuisun ah Abraham te pa fatum hinah hin maw, voikhat tla ka rak sim dah zo ih cumi kha Pathian hnenah mi thu hi sim sal sehla aw ti kha ka thinlung ah a suak ih Pathian in Abraham hi a duhdawt zet ti cu a fiang. Anih hi a pa Terah thawn Ur timi hi khuasa an si. Hi Persia ram, tu Iran ram, kan ti kei cu maw, hlanah cun Persia tiah an rak ti i, le tuah cu Iran ram kiangkap hrawng i rak ceng an si i, milim tuah in a pa hi fale cawm in a khuasa. I a pa hi ziang kan ti ding in a thihsan hnuah, a thihsan hlan te ah Ur khua timi ihsin Teheran an thawn. Teheran timi hi Abraham i unaupa i a unaupa min suang i an sakmi si. Haran timi maw? A hmin kha ka run polh ṭheu, Teheran si lo, Haran a si. Cumi cu Terah cu Abraham pa a si, Haran cu Abraham i unau kan ti ding. Tin thi i Lot i pa. An feh vivo i Abraham hnenah Pathian in thukamnak a pekmi hi a mak zet. Pathian in Abraham hi zo in thuthang ṭha an sim, minung in an sim piah ti kha a um lo. Ziang ruangah Pathian a hmu i, ziang ruangah tuisun ni tiang Abraham hi thlung thar lam tiangah a lang ti le, Pathian i thil sersiammi ni le thlapi pawl a zoh tikah, thingkung hrampi pawl a zoh i khuathim khuavang Baibal ah Pathian thil sersiammi pawl hin Pathian a um ti an phuanglang a si. Van in ruah a surter i leilung i thlaici pawl kha a keuhter a ti. Cu pawl cu Pathian huham, Pathian kutsuak tilangtu an si a ti. Pathian kutsuak tilangtu pawl in Abraham hnenah sersiamtu a um ko ding, hiang pawl sersiamtu hi zo a si pei timi rinnak le ruahnak in Abraham in Pathian lung a rak tong ve si. Milem bia fa rori in Pathian lung a bia pop a ti Baibal ah. A ropi tuk Abraham hi ka ti. Abraham malsawm ka lo pe ding i, nangmah lo malsawmtu pawl cu mal ka sawm ding. A lo camsiatu pawl cu camsiat an si ding, tiah Genesis bung 12 ihsin Abraham thu hlir kha a ra lang si, tefa pawl thawn. Curuangah tuisun ni tiang hi Pathian in taksa rori khalah Abraham tesinfa Israel pawl hi mal a sawm. A do i a camsiat rerotu pawl hi zoh rero awla tlaksiat lam an pan vivo si. An ram zoh tik uh fate takte ho. Kanmah Chinpi ne hnakin eka ziangzat hrawng sim a fate tiah hitawk i phurut um lai Doctor Run Dik in a rel ṭheu. Ani hi thuanthu history in MA la a si, a thei tuk ve lam kha. Tui Chinpi ne hnakin cuzat a te a ti, ani cu a thei ṭheu. Ka run sal sual pang ding ruangah a zat kha cu ka zat tawk seh la. I sim duhmi cu cutluk ramte a si. Nain zuam zik uh, ram kiangkap i pawl in ziang so tuisun ni ah an tham pan lo. Pathian in fimnak khal a pe cih. Abraham hnen i na tesinfa pawl mal ka sawm ding i nangmah lo camsiattu ka camsiat ding i mal lo sawm i a lo ṭantu pawl ka ṭan ve ding a timi kha Abraham hnenah a thleng. Sanzet a si pei, a rei nasa ding tio. Jesuh thih hnu hmanah kum 2025 rei zotu. Cutin Abraham i Pathian i thu a kammi cu Kanaan ram a luh tikah khan Pathian thukam a kim maw kan ti le a kim si lo. Kanaan ram lei khan an lut i Abraham hnenah Pathian in thu in kam tikah vok tiin a langtermi a um i a hngahmi a um. Cucu kan hmailam mumal le mal lo si mai. Abraham malsawm ka lo pe ding i tuisun ah Pathian in thukampi timi Abraham hnenah a kam. Thukam aw timi cu Pathian in thukammi kha a pelh dah lo. A rei maw a pai ti men pelh lo. Asinain tuisun i Pathian thu in kammi kan tuah i ruang i cumi nan tuah le malsawm ka lo pe ding, Cuti nan um le pe lo timi kha cu thukam aw a si ko, thukam a si ko nain a hlo theimi si. Abraham hnenah a kammi cu thukam tumpi, thukam aw hlo thei dah lomi thukam tinak si. I cucu a kam tikah Kanaan ram ah khan Abraham malsawm ka lo pe ding, raithawi mi pawl ti i a tuah ding dan pawl a sim ṭheh. Cule a tuah taktak i kha na kil ding ho khu maw, zianghman ei lo dingah a ti. A kil, a kil, a kil i cule zan lamah khan a ih a hmu tuk i a ih thah sual si cu. A raithawinak satil kha a ih that i cule a ih thahnak ah khan sumzing kan ti kei cu Pathian i pawlnak si ti. Abraham, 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 a von ti Pathian a ko. Ai, an ti Pathian aw a thei i cucun a raithawimi pawl kha lukawlh le kha pawl rak ei. A va poi ve tiah lo Pathian in a pekmi si. Asinain Pathian in Israel mal ka sawm ding, nangmah lo ka mal lo, mal ka lo sawm ding timi thukam. Rin vai vun vek, Dawn i arsi na zoh cun na cithlah pawl cu an si ding timi te a piat maw? Kanaan ram i sulpi tawk an thlen. A fa Isak, a fa i fale Jakob san ah Goshen ah Egypt ah sal an tang. Kum ziangzat an tang? Kum 430. Kum 430 rori mi sal ah an va tang. Abraham nih thukam mi cu a piat maw si? Ti ruah sual a um te. Sinain Abraham hnen i thu a kammi kha Pathian in a ti hlawhtling thotho. Pathian i a ṭongmi ah a ṭung hmun, a thleng aw dual lo ve lo. Abraham kha Pathian in a kawh lai ah khan, Bawipa, ziang ka va si lo lawmmam ve ti kha a thei suak i, ziang ka si lo, ziang hman hman kei hi cu san ka tlai lo, a tinak kha Bawipa i tleunak hnuai i mi pakhat a hmuh awk ahcun amah le mah, kanmah le kanmah ziang kan si lo zia kan hmuh fiang ringring. Cucu Pathian a duh bikmi le si. Kan sunglawi sin seh. Ziang ka si lo timi hi ka lawng a si lo, nun rori fiang a tum. A caan ah tla cun ka ti ṭheu. Minung hnenah phurrit tum taktak a rung lang ṭheu i, kan nih sung cu, kan nih pawl cu, na ti hna kan ti ṭheu, ka theih ṭheu vekin. Anih cu Pathian hin a thla a cam ṭheu si, anih cu piangthar a si si, anih cu pastor a si si, anih cu missionary a si si, evangelist a si si, rawngbawltu a si si, ziangah cutin a um, ziangah cuvek a thleng timi ka thei ṭheu. Phurrit taktak kan phur ka ruat ṭheu i, phurzang tuk Pathian in in phurter sehla, pial lo lo ah kan pial men ding. Lai lam ah thil nan phur dah maw? A tonnak kar ah bazar nan rak kai i, zan bazar ah bazar kan kai i, nan kut khat ṭiai ṭiai te thil nan khai cun, mi khal ah nan peng dah lem lo. Inn rori i tlun kan duh, kan thil kha a rit ruangah. Zang deuh kan feh cun, kan hoi vivo i zingkel zingkel ah hitin thil kan zoh vivo i peng sual a ol te si timi hi ka fiang. Phurrit tuk kan phurh caan ah hin aw, ka mak ve ka ti. Abraham zianghman a si lo. Asinain Pathian in a par i malsawm a kam ciami pawl cu Abraham hnenah a thleng si. Fa a pek dingmi ah cang sual ve nasa tam kan rel lo. Abraham pakhat lawng nasa man pakhat tlak cu maw? Tuisun ah cun tawite ka sim ding. Abraham pakhat lawng hmanh ah thusim ding a tam tuk. Asinain Abraham in fa a nei ding thu ah nangmai ihsi a suakmi ci nan nupa karlak ihsi malsawm ka lo pe ding a timi ah khan a ruat sual ve. Kan nu hi a tarthlang si i cang zianghman, nunau le mipatnak lamah nunau lam khalah zianghman a si lo. Ka ruat rero i a tar hnu ah nunau tla cu tu kan lai kan fale kan nunau tla cu tlangpi cu kum 50 le kum 50 hnu tla cu fale an cet an ti. I sim duhmi cu anih tla cu kha a kum upa tuk cu. Asinain Pathian in minung thil ti theinak tel lo, Pathian amah lawng in thil a ti thei ti Abraham in i thei fiang seh ti duh ah fa pek thotho si. Minung thil ti theinak, cangvaihnak, tamtuknak ah Pathian kutcak a lang mal zet. Cu erawh kan cang lo ding tinak si lo maw? Kan tuah lo ding, kan ṭuan lo ding tinak si lo. Minung a lang tum tuknak a duh lo. Abraham, amah upa dan, amah ai, ziang ka ti ding, minung dan khalah ruahsan ding a um nawn lo hnuah fathar rori a pek sal. Tusun ni tiang Israel mi pawl an buainak hi Abraham ih thil ti sual ruangah a si timi von puh sehla a fiang thei. Ziangahtile Ismael a hnen-um nu a ihpi ih Hagar in Ismael a hrin cu. Tu ih Israel ti buai ringringtu pawl khi Ismael ih thlah pawl an si. Asinain Pathian in Hagar hnenah, kha anih kha mi ropi pakhat, mi minthang maktar ah ka siter thotho ding, tiin Abraham fa a si thotho ruangah maw si ding, mal a sawm thotho. Curuangah piangthar lo fingfing ah tuihsun ah siangpawl hi kan tluk lo khi cu van an si dengdeng thotho, an puarthau tuk ruangah a poi men. Sim duhmi cu taksa dan ah tluk rual an si lo. Pathian hi malsawm a ti sual hmanah a pe cu maw? Abraham hnenah thu a kammi a thleng thotho si. Isak hnenah teh thleng maw? Khami kha ritnak a si. Abraham malsawm a pek zongah a fiah sal lala. Na fapa i pe aw a ti. Ih fapa pakhat ka nei hi ziang in so? Pathian in Abraham ih zumnak ahcun Pathian in mithi khal, a thih khal le, a thah khal le, a tho thotho ding. Pathian ziangkim ti thei ti Abraham in rak fial ruangah a si. Ka thah ih a thih khal le, a tho thotho ding ti Hebru ah a run lang ding cu. Curuangah Pathian hmaiah hin kan cemral taktak ahcun Pathian kutcak cu a lang le Pathian in a phi in pek hlanah minung cu kan rak beidong ṭheu. Keimah khal si thotho, kan zate kan si thluh ding. Pathian ih a phi in pek hlan ih kan rak cangvaih tam tuk ruangah hin cang sual khal a tam. Kan cang sual ringring, kan ṭong sual ringring ṭheu so kan zate maw? Ziangah ti cu a bang aw lo ding. Khui dinhmun ah ti cu bang aw lo ding. Curuangah pakhatnak ih ka sim duhmi cu Abraham an vanṭhatnak cu Pathian rori in maw si a kawh lai. Kei cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ka si. A ti daih cu maw? Pathian rori cu ti a ti hi a mak tuk. Kan biakmi lei le van sersiamtu in amai in biakmi ho khaw. Anih cu ka ruat ṭheu, kei tla Pathian in anih ih Pathian ho khaw ka si, amai kawh reromi ka si in ti ding sehla, ziang ruangah lungawi ding ti aw. Cule Pathian thil ti theinak cu Isak a suak ih Isak hnenah Pathian a phuang lang aw leh lala. Isak nupi an hawl tla kha rel ding tampi a um nain ti aw. Nupi tla kha an hawl ih ka zaangfah ve zet. Hlanlai hi nu le pa ih thu an awi Israel pawl in. Kannih Laimi tla hi nu le pa ih thu awi ci kan si nain. Hlanlai an rak nei aw kha an mai duh lo ih nu le pa himi nei aw an timi cu duh lo rori an rak nei thei aw. Tulai ah duh kan hril tuk ih ṭhen awk tla a tam ka ti a caan le. Ṭhen awk hi Baibal ah a um lo, nei awk lawng um si kho. A nupi an va hawl ta kha a hnen-um pa in a hawl hawl kha Isak tla mi ṭha a si. A pa ih a rinsanmi Laban ih a va hawl hawl kha hmu hrih lo rori a lungkim thei ve mai cu. Cu si cun si Rebekah te an va la ih an hon nei aw ih a pa Abraham te pawl an thi, Isak a dam, Isak in fa a run nei. Esau le Jakob pahnih te kan ti ke. Buaibai zetin an um. Isak in ziang si a tuahmi thil tampi lakah mak zetmi cu Genesis ih kan siar a si le Isak ih a tuahmi ah khan tikhur pathum a um. Tikhur pathum a lai. Tikhur a lai i annih ram khi ti a har si ding, nelrawn a si tikah tikhur a lai i a hmel pawl in cule an kiangkap hnamdang pawl in an ra lo. Tikhur laimi rori. Cule a tikhur min ah khan a tikhur min kha thei nan um maw? Sitna a ti. Anmai ṭong si kei cu maw? Bawipa in kei hi i umpi a si, tinak si. Cucu an long. Cun pakhat tikhur a lai lala i, i dai thaw te suak kan i, Lairawn lam cu tikhur laih kan thei, Laitlang ah cun tikhur laih an thei lo. Laitlang um lai cu titler a si, tulah cu pei longlong an nei titler. Far i donmi, tutawk hnata lungkur hawk a si, tikhur laih ti cun tikhur si ah tidai khualnak lawng an ruat. Lairawn lam cu tikhur kan ngai khami ta khai a si tikah khavek a si ko ding. Nan khanak in a thuk ding. Kan i rem tan thawk ta tidai a ṭha i, pi 15, pi 20 suak hluahhlo si mai. Hi tidai har deuhnak ah khin pi 10 te te le an lai ṭheu tidai suak. Cucu tidai suak ṭha zet lala tikah a min ah Esek timi a sak. Pakhat an long, khati an long sal maw ti le an long lala. A rak ti riai lo, a do riai lo. Dang, Pathian in a dang a thar i pe sal ding. Hi mi tikhur cu Esek siseh a ti. Pathian in dang pe sal thotho ding. Pathian in i hngilh lo timi kan Sitna. Tu dang pe sal thotho ding, lai lala. A tikhur dangnak i thaw a tong lala. Tu thaw te tidai hi tikhur pakhat a bang cio lo, a thaw le thaw lo. Le pansawng kan ni tla, ti thaw zet tla kul te a kan ni le kan in tidai cu thaw cuang an ti ṭheu. I cucu tikhur in Jakob, Isak in tikhur a hun hmu cu an long nawn lo. Pathumnak cu an long nawn lo i, Bawipa, ka lungawi. Hinah hin si Bawipa i ṭhatzia ka tehnak, Bawipa na lenzia, na ṭhatzia, Bawipa i ṭhatzia hi tawk thlang seh, ka tet ngah zo si, a ti i a tikhur min neta bik ah Rehoboth a ti. Rehoboth timi cu Pathian in malsawm ti catiam i pe ngah thlek thlek. Pathian i lennak i ka cet ngah rori a si ti lungawi ka simnak a si. Dawr tumpi le mawtaw tumpipi company nei sehla Rehoboth ti ṭha ka ti. Rehoboth dawr ti vek la um sehla ṭha. Minung hmin fua kan sak ung reng, hiang vek hmin tete maw kan sak ung lo cu. Thil ropi taktak an rak tuah. Curuangah Isak malsawmtu kha zo si, Pathian a si. Fapa pahnih a nei. A fapa nautatu Jakob sawn kha Pathian in, Jakob Pathian ka si a ti. Pathian in a run thlir vivo hi te pathum, hleice zet te pa pathum hi maw, hleice zet in. Jakob te thil a ti sual ve maw? Malte ka bet ding. Isak i nupi nei i a ṭongmi thazaang ka ngah zetmi cu, Isak cu a nupi kha Laban in a run pek tikah a nu kha a thi pek si cu. A thi pek si cu maw? Sarah e, ka ṭong sual, mi ka sal sual ṭheu. A thih tikah Isak i nupi, Abraham i nupi cu Isak i nu si. A nu a thih tikah Isak in a nu a ngai tuk. Nu a duhdawt tuk. A nu a ngai tuk tikah a nupi a hmuh ve tein a nupi in a nu i ngainak hmuahhmuah a tlen thei a ti. Nupi a sung lo sia. Hi kei tla kan nu i i duhdawtnak hi fa ka neih hnu le tui kan nu hin tampi a si. Tui kan nu in fa a duhdawtmi ka zoh tikah ka nu hin hi tluk in i duhdawt ve si ko timi ka duhdawtnak hi kan nu hnen ihsin, kan nu hnen ihsin hin ka nu i duhdawtnak hi ka zir sawm vivo. Nu hin hi tluk in rak dawt ti. Cumi a von thih tikah a ngai cu mawh ve lo cu maw? Curuangah nu fale pawl hin ka ti, pa cun kan lo duhdawt ko. Ta, duhdawt. Nu hin ziang duh in ha nan duhdawt ti ka von ta tikah, pawhte nan fawh cun, ek, iangkim, Ngaingai te cun pangang te kan si si mai na hi zava la ziang na kan thei lo. Cu pawl hmuahhmuah zin ek nan hruk nan von tuah tikah pa hnakin nu hi nan rak sunglawi tuk si ka ti. Pa cu sunglawi lo bia si lo maw? Hi tum ah Isak in a nu a ngai zet a, aw, a mawh lo si ka ti. Stan a nupi an tin tlet. Cule a fapa Jakob kan ti ding i, Esau i Pathian tla i awm tak upa tu lo, a ti ve lo. Jakob i Pathian ka si, himi pathum. Himi pathum pawl hin rinnak in thil an rak tuah si. Abraham in rinnak in ka fapa hi thi kha sel a tho sal ding a hmu fiang. Isak in Pathian zaangfahnak cu ka parah a thleng a si timi a hmu fiang ve. Jakob in ziang hmu fiang ve. A hlomi a fa Joseph kha a fale pawl a hmuh tikah khan rinnak in a rak hmuh zomi a si a ti. A lo bia ṭap rero ko nain Joseph hi a nung ko ding timi rinnak a thupte rak nei ve si kei cu. Hebru rori ah rinnak in Joseph i fa Ephraim le Manasseh kha mal a sawm thei si. Rinnak in thupi. Oh, ka ruat ṭheu, ka u le ka nau, ka fale pawl, beidong taktak in an ṭhat ding hi ka mit rori ka hmu sal ding timi rinnak kan von nei lo ṭheu hi kan hmuh lo tatanak ṭheu a si. Rinnak in, rinnak in si mi ke a rak kar. Cucu Pathian rinsannak kan ti dah maw? Pathian in ziangkim hi a thei si ko. Jakob a cuan thu tam kan rel lo ding. A u ṭi a tlan lai ah khan zan ah thin lakah a riak tuk si ko tio. Zaangfah um zet minung dan ah cun a riak tuk hi tawk ka thei lo. Lungpheng a la i lukham ti si. A puak lo ding. A that thei lam ka ti lungto i, lungto lukham i hmang cu thil mak tak si. Ziangahtile ziang khal a nei lo tinak si lawngte a si. Cule sunvu a tlan tikah a bang tla si ding ka ti. I that i a mang le mang lo ah vantirhkoh lei le van kah tlang in amah an mong. A hmu cu maw? A hung ṭhang i, "Ei le," a ti. A mang maw si, mang lo maw si, larnak timi hi mang vek, mang lo vek si rengreng i maw? A hung hmu fiang aw i, ai, kei hi Jakob ka si. Tu hi ka tlang keimah te ka um. Asinain ka khuaharnak, ka mangbangnak khalah Bawipa in i run thei thotho a si, a ti i lungpheng ah Bethel tin calang nga le a phun. Khami calang kha kan mai lam i lungto vek a vun ngan aw si lawngte tlan lo a si. Asinain Abraham tefa pawl cu fimnak zetin tian i khat an si tikah ti ding dan Bethel a suah hmaisa bik cu men lo ziang kan zir ṭheu kan lam ah Pathian in cuti phun aw i ti Bethel kan ti, Bethel kan ti mi lo. A Jakob nun hmuah ruat nun lo. Bethel, Pathian in i umpi, a harsat mangbang lai tak minsinnak Jakob in a tuahmi si. Aw, Pathian si ka hnenah i thlah dah lo si. Hi tawk hmun hi Bethel, har zet khal sehla Bethel, biakinn hi Bethel a si kherkher cuang lo. Kan harsat zetnak hmun dinhmun ah khan Pathian in kan sungah Bethel in pe ringring thei le sunglawi sin seh, lungngai a si nawn lo ding. Kanmah a si. A feh i a pu Laban hnenah a thleng tikah a ranglam kan rel ding. Fanu pahnih a rak nei. Fanu pahnih a rak nei i maipui fa tilawn an ngaizawng aw si mai. A naute tu thawn maw? Cule a pu in, ka kum 7 um awla cule hi nupi na nei ding ko ka lo pe ding ka ti. Aw a ti. Kum 7 a um i mai duh mi le na ta cu a hun bawm i malsawm a tong zet a pu Laban khal kha. Mitu i Isak i hnen um kha Laban ka ti sual ho, Eliezer tel ding. Min ka sal sual ṭheu ruang a si, lai ka hi ka duh lo ṭheu. Atu ding ka sal ṭheu i ka sal sual ṭheu, ka von mang sal ṭheu. Jakob i pu kha Laban maw? Cu sin, kum 7 a vun hlawh tikah a nupi ding a pek, thim lakah a pek, kan theih cio vek khan pakhat ah a pek i, zan var i tlang i thaizing hung tho i, a duhmi si lo, a utu si cu maw, a hlawhmi si lo. So ka pui bum. Ei, ka duhmi cu amah sisi. A min kha zo ha, Rebek kan ti si maw? A nautu. Oh. A u kha Leah ti aw. Kan thei si, cu tal kan thei i that i nu pawl kan chang thei ding. Cu si cun, a mit rak kai ti si cu. Kei mit kai hi ka uar zet. Ka uar ti cu mawi ka ti. A luar tuk lo cu maw, a luar tuk cu mawi sela ah kan ti bal ding. Tam bak lo cu mawi ka ti. Ziang ka kai ti kan thei lo maw. Ka hlawhmi si lo a ti, a pu hnenah. Ai kanmah dan in unau hi um i, nauta tu pasal neih thiang lo pi u in pon suah hlan ah. Sikan an neih zia cu. Tulai luat tuk u. U le nau tu le kan luat a cuak lo tu. A hmu hmu i neih vivo si. Mi ruang si le kai sungsang din a fu lo ka ti. Dun le dan. Um nawn lo. Cu si cun, kum 7 hlawh sal lo a ti. Kha tawk ah hminsinnak a tuah sal. Ziangha ti le, aw, keimah ka mawh si. Zanvar rori kan um tlang i, ka duhnak in a neh tuk i, ziangvek a si ti hi ka zoh lo. Cui ziangvek a si ti ka cek lonak san cu thim a si ruangah Pathian hnen ihsi a rami tleu kan tum tinak si. Kan duh lomi thlarau lam si lo, kan pom ringringmi, kan kaih ringringmi a um thei. Thlarau lam theihternak eng kan tum si tu, Jakob vekin an sim si. Misi kum 7 a hlawh sal le a nupi ngaingai ding pek a si. A duh ve cia lo i a pu a bum ruangah, hitin ka pu bum ringring maw a ti i, a nupi le pawl a thup ten ruangah, a hnen um pawl ran pawl a sawm thluh i, a pu sim lawn an ram ah a kir cu maw? Cule a pu in, "Nangmah papa kha a kir hram lo ti kha mi an sim deuh a thei tikah, Jakob, ia hai bum," a ti, that dingin a hawl cu. Fanu le a fale pawl le tlansan thluh. A nupi cu a neh tinak si kei cu, a pa sim lo le rak suah tu ve si. Nupi neh lo kan tam zet maw, kan zaten. A neh thlek thlek thluh ni cu, aw, a ti aw te a lungkim mai. Cu si cun, daw zik, a hei man zik i, zan ah a riak i, thaizing feh ding. Na tak i tuah maw le thah hman a tum ding. A zan ah Jakob in, "Ka pu in i rak dawi," ti a theih cu a lungphang ding zia cu ti aw. Cule a zan ah Pathian in, "Jakob kha a tham in na tham lo ding," vantirhko in an sim. Thaizing a hei daw i Jakob thawn tong aw i Jakob cu phur maw zet te cu nan pu um. An le thei lo. Pathian in a rak theihsak. "Mizan ka mang ah na Pathian in i sim lo sehla cu ka lo tuah maw ding nan," a ti. Zumtu pawl tuah maw awk ding khal Pathian in in tuah maw tumtu kha theihternak a rak nei ṭheu si. Pathian min sunglawi sin seh, siatnak ti hi zumtu mi piangthar par a ngah lo, Pathian remtinak tel lo cu. Cutikah, aw, kei hi ka pa rori ka bum, ka u rori par khal ah ka sual, tu ka nupi pa ka pu rori khal par khal ah ka sual si, Bawipa ziang ka si lo si, a ti i, cumi cing i i zaangfahtu cu nangmah na si, a ti i, hminsinnak a tuah lala. Pathian min sunglawi sin seh, ziangvek tluk i kan hrokkhawl kan sual lai khal i in zaangfahtu, zaangfahtu Pathian in Jakob in a rak nei si. An feh, an ṭhen aw i, caan netabik a nupi a duh bikmi nau a pa i, nau nei ding san a pe rero lai. Jakob cu lengah a um, puanthlam lengah. Nau latu ding pawl in an hnen um kan ti kei cu zong um pawl in an tom hlawm rero hi. Nau a ra suak ciah cu a nupi a thawng cing hnga. Nunau hi nau an neih dingah kan rak duat lo tuk. Kei tla ka ti ṭheu. Nupi hi nau neih, thil dang in kan duat lo hman, nau neih ding zawng kha mipa pawl kan duat nasa tuk te si. Jakob Naunek an hmuh ve tein Benjamin a ra suak cu maw? Benjamin a hrin kha. A min pakhat tu cu harsatnak a si kan rel lo ding. Benjamin a ra suak kha. Jakob in nu, a nupi nu Benjamin nu cu a cem. A u Joseph in zo pahnih te hrin hna. Cu si cun Jakob in, "Aw, ka khualtlawnnak leiram ah hin leilung tlunah hin a hmunmi thil pakhat hman a um lo. Famkim lonak leilung tlun a rak si hi," a ti. Hminsinnak a tuah. Cutin hminsinnak pali a tuah hnuah a u thawn an tong sal a si, tlang a ti maw? Kha Pathian ziangkim ti thei timi kha Abraham hnen ih a langnak cu ka thutiam par in mi rinum Pathian ka si a tinak si. Pathian nih a thutiammi ah a rinum ringring. Minung cu kan rinum lo pakhat hman. Thu kan tiammi khal kan duh le kan sut bal lo lala. Thutiam ka mi rinum cu Pathian lawng a si timi kha Abraham Pathian a sinak tilangtu a si. Isak Pathian a sinak tilangtu cu malsawmtu Pathian. A ṭuan, a ṭham um loin Abraham ih ro hmuahhmuah kha amah Pathian in a pek ih a ben a si. Kan tuahṭuanmi um lo kannih cu Fapa Jesuh Khrih rundamnak pek kan si. Pathian sunglawi sin seh, rundamnak ro sunglawi, leilung tlun ih ro ṭha bik cu piantharnak a si. Piantharnak lawnglawng kan sim ih, piantharnak lawnglawng sim ding a si lo. Leilung tlun ih malsawm kan donnak khal hi kan ṭhatsak sim ding a si titu pawl hi ka el lo. Asinain piantharnak lawnglawng ti ding a si lo. Leilung tlun thupi ding le ro sunglawi ding a si. Isak in a pa ih ro zaangfahnak malsawm a co vekin kannih cun Pathian ih ro malsawmnak rundamnak kan run co ta a si. Jakob ih Pathian, zaangfahtu Pathian, misual, mi ṭhalo, mi hrokhrawl khal zaangfah ringring theitu Pathian, a lo zaangfahtu, na ṭhat lonak, ka ṭhat lonak, ka famkim lonak hmuahhmuah khal famkim ih in pawmtu cu Jakob ih Pathian a si. Pathian sunglawi sin seh. Curuangah thutiam ka mi rinum Pathian, malsawmtu Pathian, zaangfahtu Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, ziangkim ti thei hi kan Pathian a si. Pathian thu thluasuah in peksak hram seh. Amen.